Are Bad Bunny and Peso Pluma changing Spanish? Virality over grammar. La música urbana latina en los últimos años está dominada principalmente por dos géneros: el reggaetón y el corrido tumbado, una derivación del regional mexicano, el cierreño, y la música urbana de los Estados Unidos como el hip hop, rap y el freestyle. If I say phrases like you've Baby, tú eres una player o ando bien tumbado, plebe. probably heard of Bad Bunny or Peso Pluma, but what you might not know is that behind those phrases lies a powerful linguistic phenomenon that is changing Spanish. Today we're going to grammatically analyze how artists like Bad Bunny, Peso Pluma, Karen Leon, and Maluma are transforming the way we speak, write, and even think. Y si también sabremos por qué bebé ahora es bebé, pero también bebesota. Urban musics are the new slangs of young Spanish speaking. Every time an artist releases a hit, millions of people adopt new expressions. Flow en el reggaetón es la forma en que un artista adapta su voz, ritmo y estilo a la base musical, creando una conexión única y fluida. Bellaqueo se refiere al coqueteo extremadamente sensual incitando. Tumbado en cuestión de moda y ritmo musical es holgado, desenfadado o aflojerado, sin ganas, relax, sin preocupación. Plebe en español. Plebe es un término que a menudo se usa para referirse a la gente común, al pueblo o las clases sociales más bajas. En el contexto de la música, especialmente en ciertos discursos, se ha utilizado para describir el reggaetón como música para la plebe, a veces con un matiz despectivo o clasista, debido a sus raíces en comunidades urbanas y su gran popularidad masiva. Tóxico o tóxica es aquella persona extremadamente celosa que nos altera profundamente el estado de ánimo y cuyo comportamiento puede ser perjudicial no solo para quienes la rodean sino también para sí mismo. Chambeando working. Mami baby. But it's not just words. Grammatical structures also change, such as elision, omission of consonants, use of verb tenses, loanwords, anglicisms and regionalisms. Bad Bunny and the grammar of effortless Spanish. Grammar of discard. Consonant elision, elimination of consonants. Bad Bunny eliminates consonants on purpose. It's not laziness, it's style. Typical examples. Ejemplos típicos sin letras completas. Tu R pierde la S final. Vamos a hacerlo elisión de la S y la R final. Todo día pérdida sistemática de S en plural. Linguistic explanation. This is called aspirated cesio or elision of S, common in the Caribbean, Puerto Rico, Dominican Republic, Cuba, Panama, Venezuela, and northern Colombia. He makes it part of his vocal style. Anglicisms integrated into Spanish. Bad Bunny doesn't just use anglicisms, he adapts them morphologically. For example, he takes baikir and conjugates it like a Spanish verb. The same with parir, the syntax of the Puerto Rican urban artist. Uso de oraciones cortas y directas. Repetición para intensificar emociones. Enfatizar identidad caribeña mediante fonética. Featherweight and the Tomato Corridos regionalism rupture. Los corridos son algo similar a lo que hacían los juglares en la antigüedad, contando y musicalizando las historias y aventuras de los caballeros, así que no son nada nuevo, que en sus inicios en México nació durante la Revolución contando las hazañas de los héroes en el norte, el centauro del norte, el general Pancho Villa, y el caudillo del sur Emiliano Zapata en la zona centro-sur del país. Grammar of the Northern Mexican, the regional lexicon of Mexico. Palabras frecuentes. Plebe, regionalismo usado en Sinaloa, kid or teenage. Chambeando, trabajando, working. Pistear, tomar, drinking. Compa, amigo, friend. Tumbado, vestir holgado es una combinación de hip hop y rap con regional mexicano. Peso Pluma mixes northern Spanish with global urban slang. This mix gives rise to corridos tumbados, where the grammar of the traditional corrido is combined with the linguistic economy of trap. In northern Spanish, the diminutive is not only a sign of affection, it's also a sign of style and attitude. El uso de diminutivos y aumentativos. Ejemplos típicos: chiquitita.
bebesota. Frequent use of the first person, I, here, I am. Action verbs, I am bringing, I am following, I am going. Present tense, creates narrative immediacy. The corridos tumbados narrate as if they were happening right now. Karen Leon, the fusion between traditional and global. Clearer diction, but regional turns of phrase. Karen Leon maintains the clarity of regional Mexican music, but adds modern touches. Examples paraphrased. Estructuras clásicas del corrido o bolero y aquí me tienes. Mezcladas con slang urbano, la neta, ando al millón. Rolita. Old words acquire new meanings. For example, serious mode or warlike mode no longer mean the same thing they did 10 years ago. Maluma, the neutral Spanish of global success. International Spanish. Maluma uses a Spanish that is intelligible throughout Latin America. His grammar is standardized, clear, with few dialectal variations. Menos elisión. Omisión de consonantes. Pronunciación estándar. Clara y español neutro. Estructuras simples y comerciales. El léxico romántico urbano. Palabras recurrentes, bebé, baby. Mala mía, bad for me. Función gramatical. Su forma facilita el entendimiento global, por eso pega en mercados donde no se habla español. ¿Crees que esto es el futuro del español? ¿Tú qué opinas? Conclusiones lingüísticas del género urbano. El español urbano tiende a simplificar consonantes. La música define modismos globales. Se mezclan dialectos, creando híbridos como el reggaetón o en el tumbado. Se integran anglicismos como si fueran parte natural del idioma. La gramática cambia según la identidad cultural de cada artista. What was once wrong is now identity, style, and culture. So the next time you listen to a song by Bad Bunny, Peso Pluma, Karen Leon, or Maluma, remember you are witnessing Spanish evolving in real time. Want us to grammatically analyze a specific song? Leave it in the comments. Subscribe, like, share with someone who also says, Tú eres, o ando tumbado.